Shange jingpu Christian kahtalan, apui, apu police officers, Police Baptist Fellowship Aboi Town, Christian kahtalan salam jaine tamnang. Konyak ken pi me revival camp pha camp ngohyangki. Nok she numan-e tong pei, oklak jia pei no she jan wante, police lan-e situation hangkan hangkan lai lai hak she yange, ai tüo ni mai me ya hangno yenang, tüo jingne taiyange, ongkei she, hatüowa teman meipu kaiye je, numan-e yoppu me wongnangpu kaiye she, Dimapur Konyak bumeinoklan shange jingpu Christian kahtalan, especially youth, numan yoppu te Kahwange janyangki she, hatüo kih-e mongyingpu yong ngohnang. Hatüo me yiyange yelakpe revival taitam, hatüo taitam sha-a hatüo len ngohnang December te moi she. Ja-a Chingkao Chingnyu me, ja-a Nepali Baptist Church, Mon Town, November ma-a Shillong me. Hatüo kih-e, Kahwang ngao iye keme tailak ngohnang, yelakpe jingne yoppu me jamphao she tamnang. Ngaoyangpu ngaolan teman-e iye ngohlak, mea, mapu kahtalan, jelanlan te ngao ngohwante, before December, newspaper te tinta laga manu nam uthibo, likhi no olabole ase. Nangte government job iman aha majote tinjun manu ke pabole ase de, question. Ünyu Kahwang yaha, hatüo inghao tolok manangki sheyange, yopyangki, mea wangtang himanglan ngaipu ma yangki sha numan jingno, jamshe Kahwang ngao te, ya malok pe hatüo kih-e yoplak jingne inang, ütam me shing ngohlak, taowa mongnyei ngohnang, extra moon na, mongnyei. Double part. Taowa Chingkao Chingnyu kahta ngohnang, sha Chingkao Chingnyu-a, ching nga tamyang ngohnang. Üshong wante Chingkao Chingnyu jai ngohpu, sha Chingkao Nyahong, Chingkao Chingpong, Chingkao Chingnyu, Chingkao Pongwang. Peli ya, ai ngai, hatüo kih-e teman ai yang ngohnang. Government recognize menge, taowa Chingkao Chingnyu je, shapa Chingkao Chingpong shelak, tüo jingne, Chingkao Chingpong me sha church shenang, Chingkao Chingnyu je woinan, sheyange ja ngohnang, hüyangpoi fellowship hatüo ngohnang. Okay, hatüolan yong me Chingkao Chingpong, bumeinokpu salam no jaine tamnang. Teman-e yoppu hipak jai ngohnang. Downstairs me projector me leiyange kahta ma ngohnang, maybe 200. Üne hatüo me ma kahta ngohnang, kahta ngohnang. Hatüolan ma yoppu me sha Kahwange ipu-a only 30 kahta. Tapan kahta, taowa tenyih hanghi ngao, hatüo Kahwang me mong me jak sheyange, moiman tüoyange, taowe tailak shepu. Khali 30 manu ya she. Kahta tapan hei shot ngohnangki shenang. Tüokhei, nanga woipa, mising ma, aji Sunday ase. Manu khan bi jai ase, chalta hai chalega. Hatüo ki peipulan kahta mengyangpoi. Kahwang, shao hipak malan phei, sha. Nanga hatüo kahta mongjang et patamyange, nanga ülam ja liyange, meiye tampha, she hatüo ki la. Tüo jingne teman-e yoplak. Tüokhei yonge mongha-a moiman yahyange tailak shepu kahta, khali 30, tapan, tapan ilak tüopa. Tapan kahta hei shot ngohnang. Tüo jingne, hatüo tapan, nang-o tüolak she ne sha nange, Kahwang phei chingchak meng ma. Hatüo tüolak ngohnang. Tenyih peipulan kahta ije, bia peipulan yome, kahta lüm December shao me, government job service tüolak ngohnang. Hüyangpoi Kahwang ipu-a, ngin jonyange tajang, Kahwang te phane phayange, Kahwang yahyange jamtüoh shenangki. Itu khan majote kunuba poisa bhabi khetabo, hoikena poisa bi ready kurina ase. Luksan hobo. Ünyu, Kahwange, hatüo ki yonglak she iwante, tome shelak no, kamte no, Konyak me tome, especially youth, basket ki bole. Basket dangor tinta. Yate gate laga age te rakhi dina, Isor, ki rakhi kena jai ase? Hangi hangi na tai puchi, what is this? She wonder. Etia nohoi. Aji rati dibi. Isor. Konyak, Isor, Jisu kanangke. Isor brother, Isor yo. He is alive. Tao yo kanangke. Numan-e mi te leinang. Hüyangpoi Konyak te tao leinang. Konyak jati jingne taowe. I'm come back. Taowe ni she leiyange, Konyak te leinang. Kahta talei shinang. Itu tu etiya nohoi, aji rati dibi koiso. Haibi, yukchon. Ano ilakpe, miao. Yaha kata ma maipu, pastor hai, youth director. Lan ne mai, sosi ya ne nam no tok te pai, sosa mi palan. Yini ba, yo ma chu te samenge. Mangtang himang ma maipu, nam no pu. Kahta yamu yokpe. Yo, ma hayang na ching na samyak pu yanam pu ya se. Mong a te pu, hatüo ngenang. Tia sosan, sosan balam paige. Kahwange ya sanya ne tu tia le nang. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Come on, please respond. Praise the Lord. You are leading me. Nanga yin kata kona. Ünyo, Dimapur me. Sosan ba, sosan yulan. Numan hayanglan, ütam chingyu tayang mana. Especially. Kunuba laga ghor, nok yang tu si lage divorce. Divorce hobole besi osor hoi kena ase. Hey, apuna Isor laga kam kuri ase. Apuna laga maiki tu manu ke shadi hoi kena ase niki? Isi kaba nang ha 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 ya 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 ke. Divorce hobole besi hobole ase. Noksa, sikun atan, yala, ma, mai, rong, nge, se nge. Tao jingne, sosan, sosan, madan. Apuna ke report biya hoi so. Tao jingne, sosan, sosan, madan, sa di buiche. Konyak, Dimapur Konyak kahtalan, hatüowa sai ji monang, malik nai yete. Teman na biya si monang. Biya si, atim ja, teman lui na nokpu monang. Ja ja bang lui ye, shipe sa bang koya. Hatüo ma. Ja ja te chelo phong to, ja ja te tai to. Teni to Kahwang te yao minyong phanang. Tao Mildred pastor ki, chin me, LP school me nyao yang na yang ke. Teni yo ma pu yu tan de, ma pu ipu yo. Hamne time limit ne ma pu chine. Tao ni na half of my talk. Tao numan te ilak taya. Ngao ha, half tao nyana ngai pu lai, nokse mo nang. Numan na sak yang na. Market price, New in Hong Kong market kapa, hatüo 300 yunang. Hüyangpoi teman, ke badilan, Konyak pan te ba, only 200. Ya, oma minus meng na to, hatüo ke, hangke ya, lowest price me, hatüo ke me, atam ya au la ya o, hatüo ba am ya ma na. Numan-e hatüo te leilo, sheme, ya numan-e, hatüo leilo, nang yu i yopu, nang pa i yopu. Numan-e ima pe ngao asu ngao, hatüo lei nya ne ma ang te ke. Chingkao ching students golden jubilee me, teman te Reverend Apa dedicate meng te kunai ma. Chilalan, okpu shine, nang hatüo lai sa okpu meng ma a, nang hatüo te leilo. Yu ai wala nang nyao yo okpu meng ma a. Taowe teipu nang ha jingne, hatüo lai ma. Tüo jingne, hayimlan, noksa yanpu, ma. Ngailak pongangke. Ünyo, October 2019 me wangyange, Nagaland, whole Nagaland me, some of the pulpit, not all. Ütam, hatüo church pulpit-a cemetery ki-a wena tainang. Nagaland, ei church building dangor dangor sundor banai kena ase. Hoilebi, bishi kunuba laga church pulpit cemetery nisina thanda hoi jabo koi ase. Etu koi ase. Nagaland gazetted officers, yao ma kati lok manang. Ütam te Kahwang me khoi pu sa awang yang manang. Juda ya yang manang. Ano police ko pa sa ki ba. Nagaland Assembly. Hatüo, hangke ya. ngohyange. Hatüolan yongpa 5 years complete yemenglak kahta ja ngohnangki. Hatüopa teman Konyak, teman-e li ngaipu tu ngohnang. Hatüolan jingne jinlaopu phatang shi she hipak. Teman-a sai jing ngohnang sha ipu-e. Jaja te jeme phonglak, jaja te shipshilak, jaja phang nunglak. Yo ong-a manya, Kahwang hatüo inang. Tenyih tao numan phei, shishao me hatüo ki yong yong khaspu. Hüyangpoi, tenyih-o peiya pei ishing, pa hei MP wangyu. Tao minute pastor me. Tao Bible nyüohu-e taiye. Chingmi yo ong-a jule kongshang wante. Teman leilak pei, tinok jingne missionary pa ne meng pei sheyange. MP wangyu. Aka wangyu mei. Üni pongron. Ini-e, 1 year sheje, 2 years sheje, 5 years. 5 years. Ini pao kaiye. Tenyih teman moilan Konyak ükan pi me. Naga kahtok ükan pi me, Kahwang konnyüo ngohnang. It is because of you. Hatüowa lempu hei inang. Üte iman noksa-e, taipu ki-e. You can see someone else. Praise the Lord. Hatüo mi mamang. Jaja te tika paopu, jaja pamang loipu, jaja shangshi niya-o she, hatüo mi tamnang. Miya, joakali, Isor laga atma pra kiman junke juishe, apna jani ase, mangtang, hatüowa tipa mangleya, mangtang-a, prophesy kuribole, Isor pra dise, prophesy, hingao ilak jingne, ite semlak jingne, miya ya hingao ma phayangnu, iya ani phala, hoilebi joakali, atma laga gift kiman paise, apna ke kiman manu ke thanks kurise, etiya apna ke dedicate kuri dibo, nichu nichu jaga te ekbar uthibo, sorom nakuribi. Yes, yes, please, can sign, sister. Sorom nakuribi, Satan la kam kuri ase, counselor bi kunuba ase, camera pra sai ase, projector te, apna bi uthibi. Counselor te, pasta manu ase, counselor te, kun ase moi naam kobo napare, apna bi uthibi. Shema Kumeno, Sosan Yu, Reverend Babu ya Sosan Babu Mak Tin, Kaina Tamna, Youth Director, Wen Yu, Sosan Yu Man, Numan Sosan Yu Zia. Shema iman ji kau ma yak ngayang. Ane, kunuba ma otha asinai, joakali Holy Spirit pra touch kura manu khan. Apna jani na? Na pawishe. Is anyone? Yes, don't hesitate. Come on. Yes, yes. Okay. Apna nija ki na dhuribe. Isor, ami ke takat aru bi dibi, aru ami Konyak karne, Naga karne. Isor laga, when the Holy Spirit come upon you, you will be my witness. Hallelujah. Etu hobole ase. Aru koi na koribi. Hey, iman ki ka yak to ki ya. Ami khan eneka pray kuribo. Nuksa ya la. Divorce hobole laga Isor, etu bi Konyak pra apna loi jabi. Candidate, MLA ekta life short hobole ase, out of 60. 5 years complete hobo. Tai karne bi pray kuribo. Aru aji rati bi Isor pra asurit kam kuribole ase. Etu karne bi pray kuribo dei. Ami khan ek logot eneka pratna kuribo. Hallelujah. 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 Jauba yan kawa. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Oh, fire of Holy Ghost. Fire of Holy Ghost. Jesus' mighty name. I release fire of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Shield right now in the name of Jesus. Shield in the name of Jesus. And I will give my name of Jesus. yelakpe, imante jaonang she. And the precious blood which you shed on the cross, may you wash away in the snow. I release the double portion of anointing and of fire in Jesus' mighty name. Jisu me kuba hatüo lak she jaonang she. Bumeinok jingne, chingshao jingne, area jingne, yoi noksa jingne, yoi puhu jingne, yoi jat jingne, hatüo yaha issue-a, nang pu hei mante tam she. Feel fire, Holy Ghost. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Jisu me dedicate nang yong kuai. Kalau ada saya cukup paham mulai dia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ada tanya. Christian bu ngao, ngao, you are free to talk. Yes. Someone have heard? Microphone. Yaha ngao Christian no. Ngaolak ngao kuma. Ngao ngaolak jingne Jisu min. Apni kali church se ahise already. Isor osor te aha nai, Isor ke pass ase. Moi kali ati bi koise. Tomar hata kan chunu bai kua. Kan tin se paya se ini se. Haya moi pa aha ya ya se iman paya. Kali ati Isor ahise. Isor duro na ahise. Apni dai ni kua na. Kali ati kon ahise. Nama nama. Nita bali yu ye ya mai chok ya mai. Yu nam sa manya hai paya mai. Namara, nisha pani kaina kon aha lage. Ram bhaina, ram lasme lagate thakina. Kali ati church jai ahise already. Apni Isor loa nai, Isor osor te ahibi. Aji ati bi tai apni osor te ahibole ase. All the time te, moi la kina, cross dhuri kina, apni la hath te, bom jui le wa tang te kya yang le. Apa aha yaha nang maya. Ani yo, ada bachi mata bu Krishna mai la. Numan hallelujah. Numan yana. Hakka ya sa. Numan yana. Sa hakka le. Yuma priya numan na. Numan terrace ya ase. Building sundur bane na ase. Na. Khushi ke pai de. Apni coffee de ase. Apni la kani ya nai nai. Isor karna, apni la kani no, mati no khondai na, itya to apni karne tai ho ase koi na. Isor osor te kiman rich hobi apni, kiman itya dunia te ahile bi sundur lagibi. Isor hobi, aro youth khan, apni kali rati nishina, mon dangor manu hoi kena hoile bi, Isor osor te kore ne, Isor no hath kya le, apni tai la hath hobi koi na, alo ba ha ye ha mo te na. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. This is called revival. Itu kunti likhi na ase? Acts chapter 2, verse 17. Lampu doi ahong ni, aleng pan minute me. In the last days, hatüo akim ma ni me, God says, Kahwang teman ipu-a, I will pour out my spirit upon the people. Tao yaha, kahtalan tang sopa tamna. Your son and daughters. Apna laga chukra chukri khan pra ki koise? Prophecy. Prophecy. He got love. It is love. Acts chapter 2, verse 17. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. Jilalan nahalan kong nung mik nila. It is sam bu ila. Mangkan taila. Ayang wei buba wunilan, rumana mang nila. Tangdam bu nila. Akimpa ching monang, sa himok nila. Hoya, tau sa iche. Ngai ke jilalan, teman boilan ka ong kuya wa ku se ni tanang. Tenyihpu topic a, yeyang bu ja, sa ke payang monang, tau sa ma ka ong mik siwa tana tau, yang tau tana. Somebody help me, please. Che. Christian country jate nahoi. Bhagwan Yesu alag ka na thai. I Christian i Hindu Muslim morom thai. Jisu bhal, Jisu bhal, kana kure. Rita pahar Jisu kandi naki. Manu mani pari na hua hoi. Manu mani pari papi hoi. Sob khan khushi khushi berai kon. Manu khan dunia phale harai kon. Christian country jate nahoi. Bhagwan Yesu alag ka na hai. Christian Hindu Muslim morom hai. Jisu bhal, Jisu bhal, kana kure. Rita pahar Jisu kandi thake. Manu khan ki pari na hua hoi. Manu khan ki pari papi hoi. Oh God. Oh, Jesus, Mister Lucifer. Poisa manu laga bhagwan hoi. Minister sahab khan bi kon. Morom laga Christian khan bi BJP kon. Lamji poisa de kon. Isu laga kotha bhal bhal koi. Mon bhitor te hoile Jisu nai. Manu khan ki pari na hua hoi. Manu khan ki pari papi hoi. Poisa manu laga bhagwan hoi. Minister sahab khan bi kon. Morom laga Christian khan bi BJP kon. Lamji poisa de kon. Isu laga kotha bhal bhal koi. Mon bhitor te hoile Jisu nai. Manu khan ki pari na hua hoi. Manu khan ki pari papi hoi. Oh God, help me open that door. So desire Oh, Jesus, Mister Lucifer, come listen. Thank you. It was on October 15, 1977, at the Pfutsero in the Phek District. Nagaland Baptist Church Council made a covenant with God to send 10,000 missionaries. My brother and sister, youth khan wa, Pfutsero te, October 15, etiya ami khan yate ahibo ase. 1977 te, ami khan laga apu apa khan pra 10,000 missionary pothabo koi kena morning phale promise koise ho. Etu karne youth khan hunibole bhal ke kuri dibo naranise. Hoile toh Dimapur jabole mon ase koi kena manu ulaise koile toh ki lage? Poisa lagibo? Etu nohoi. Etu pra Isor janise toh, our God is not God of foolish. Isn't it? Etu karne Naga manu khan ke X party banaise, crow party banaise. Kile? Tai khan promise 1977 agete Naga manu crow party thaka nai, X party thaka nai. October 15 te missionary pothabo koina Naga hat potha dise. Isor pra thik ase, thik hai. To hoile, moi pra blessing to dibo koi kena, X party banaise, crow party banaise. Hoile bi, Isor laga manu khan, Salonga khan, Salongi khan, pastor, missionary khan, evangelist khan, ida full laga family te ahi kena pray kuribo, ki koi tai khan? Islam mani bole hai, ajikali pray kuribo kile, kunuba toh pray kuri kena mangise na, etu toh koi kobo napare. But Naga people mock us, make laugh at us. Nijor laga kokai baba khan ke, oh, the pastor, oh, the missionary, oh, the evangelist, aji bi mangibole aha hobo. Pray kuribo kowa toh dibi kowa ase. Etu koise. Etu karne Naga manu itya tak only 3,000 something. Na koise na manu koi bhai. Atu manu koi. Tau kine, Kahwang-a, yonge mongmeng ange. Kahwang-a mongmeng ange, sa hangi kushi. Ni ja, Muslim ba, atu Dimapur government ma. Naga kala missionary, tai bu yo. Tai la, singai ye na. Tu ye na bu, roksa ta, bu mai rok na ba. Tau kine. Gazetted officer. Tawa tawa singai yin, pro la pa ya, tau kin, yo ye ni ko, yo lo pa si bu ya ba. Ami tai kala pore, mo ba na dibo, peso, sobra. Rape case olabo. Nijor la kokai ba, tai ni olabo. Hodai ita toh missionary kuri karne, ata eneka ase, eneka hasa karne ita toh first pra hodai mangibole karne chinta koribo. Isor pra etu koi ase, Naga Christian. Jor manu bishi ulai dibo. Naga Naga khan nohoi, manu khan rape case bishi ulai dibo. Rape case te bomb laga awaz sunibo. DC laga office te chui chui dikhibo. Aru Naga manu khan time ahibo. Kun bi commission, kun bi sponsor nokura agete, Sikkim te nijor laga jaga para ulabo ase. Time will come. The time is evil. Etu koi ase. Tau kine, manu oi lane. Kahwang te, yo ye nong ma halo chine undung chang na, yo pa yo se, ye tam nang. Kahwang sa di ma, yo ma, ye ma, tai lam tai yo, ha bu ko be, opposition so mo ma, kahwang ta bi ye, ma tai lam chine, na, na, na. Tau kine, October 15, 1977 ma, chang yang pai ma. Tenyih numan-e hatüo phapu. Hatüowa liyangpu ja. Tüo ya manyang inang me. Hatüo ki kao me teman ja liyang. Including our Konyak. Lei, liyangpu ja tüo ki yang wa. 18 te 40 years. 40 years. Wangpeng teli ti yang wa. Wangpeng teli 40 years. Nguyang phei. Natan. Shana hatüo shuko, naoya, imni-a, time pass kuribole karne, ekta nodi phale jabo dise. Tüoki time ta hotel jama, lakyang. Time pass kuribole bhuk lage na, na nalage. Maiki mota to time pass kuribole bhuk lage. Na nalage, lage ba, na bula ase. Shineu lakyang, yongni sa, ta mai, mai, ngao, ngao ya, shineu ya, ta ma, ma, shi ya, kai. Oke, yongni ya, shineu lakyang, tao jina, dukan ma, singara shi ya, momo shi ya, sat hat shi ya, ai, kini no, koi na, kai, kini, kini, no, shi. Meeting kuri kena, jaise. Jai kena, dukan osor te bohise, to poisa dise. Singara dibi, samosa to, samosa to, bhai to, singara dibi, na. Si wan de, mama tang na sok yang ya, hatüo dukan malik ka, ini de pha. Pha bu jina, ini yu jina, to ya ya na, kitab nodi bu jina, kila bu jina, kitab bu na, ini pha na bro la, singara, itu samosa, sare, ne loi na, chala chala, loi na, nodi de jaise. Ini ya, tao dia, sila la sila na, office mo, next man. Aji tu nodi de jai na, koi ta de bhuk lagise ju. Laga kani, aki de, hani, aki de kina, itu kiba, maika to kuri jo, tike tike de, pani, na hani pani de la, ina koi na, jaise, jai na, police de, 5 lakhs. Lakh na ho be, ado maika de, ini man. Lakh na ho jina, imana, they are a good Christian. Christian na mai imana, dunia. Lakh na ho jina, tau ne ma, mo tau ne ma, sonari kunti jabo da, kari ke ayo churi na. Ayo, koi hatüo nia good Christian. Okay, good Christian. Christian amei nia ko china. Ha, to, hatüo wa hi ta no ya. Hatüo ni chopa, to ni ya, ya, si ka ka. Hatüo i tin, ani yo, ai si. Ini ya, o, ya mai. Hatüo ni chopa hi ta. Yi ta to ba, malik, malik, apna to biscuit bohai na, ami kami to poisa disu to. 5 lakhs dise, itu mane korai dise, itu. Itu biscuit te moi 25 years dise. Kun bi eneka manu dikha nai. Itu karne, apna duijon to Christian, bhal manu Christian, good Christian. Itu karne, itu poisa bi turibe. Aru duijon uthibi, moi photo khichibo. Khichi kena WhatsApp te dibo, Facebook te dibo, early morning. Sob karne example. Christian karne example, amai mo to chi mo kai. To ki sob ke exemplary. Al. Let go yung na chi newspaper ko, al kai, chi mo. Chi do ba, to na ta ma, na chi na. Kine. Apna duijon bhal manu ase. Christian amai ya. Lakh na i ta kuyam. Duijon to photo nikhichibi kowa kineka ase. Moi logot bera maiki to dusra maiki ase. Afai ken ko to suku a, mi suku ya na ken ko ja de ni ko tine. Ni khara. Ating ba yang kai wonde. Kahtoknyu nge jingne ba, nyinyi te mongmei, ya, good Christian. Iyangpu jatlan toishao ipe. But when we search and find it deep, he or she is not a righteous Christian. Good Christian na, righteous Christian na, nyang ni tabo. Righteous. Heaven te kun hi jabo na. Jisu bhal, Jisu bhal, kala kore. Mon bhitor te hoi Jisu nai. Ha? Jisu nang to khuda bhal bhal koi. Manu thik nohoa, Isor ne thaki kena, itu laga khushi, itu laga items na thaki kena, they have money. They are very poor, except they have money. And they, ami poisa ase, bishi dukhiya ase, bishi ase. Moi logot berai thaka etu maiki toh Israel maiki ase. Facebook ma, newspaper ma, ini ye ko 5 lakh tok tak aya, 10 lakh hoi ni lamkai, aru 40 toh, khushi khushi manu la maiki school te kun ase? Na? Katu kata la ni la jina Christian na me. Aya ma atin ba Christian, atu iti buai. Tau pastor ni ya boy, reverend missionary ni ya boy. Baptist Christian na me so sa ni so sa ba. Youth amai na ya boy. Kata la na lai tu hai, Kahwang shisha ma hapsu amo na ni. Kahwang kushong ni ku temande, Kahwang ni yang ku jat temande, Kahwang ni ngayang ku kata la temande. How long you serve eneka na bobo? Wang ben hamsin ding nai, jokpa tau ya ai. Eneka na dibo, how you serve? Apnar ki kotha kuri jabo, bhai bhai ne, oi, Isor. Kiman sal kurise? 2011 mo sa 9 years jam. Tau pastor ne yang 9 years, only 9 years. But then God never asked me how you serve. How you serve? Kineka kurise? Na? Office te kineka kurise? Li kaya muchatan. Papa jela. Apna ekla office jaga te, apna laga salary thik kai na na, manu laga kati ase. Manu khan laga kati kena khai ase na, na manu khan ke jam kuri ase. Kini dukh pai ase. He bandi koni jabo na, koni kosto. Maya anu yang koi yang muchalam. Nang song siya te na kada na tira tira tui meringa. But then you don't have the right relationship with God. Kahwang shisha ma chao shi mo ko na ma. Adau couple. Adau suko na dan yuki wala. Again na Kahwang pai ma de. Na le. Wau do bang na. Na ma wau do bang. Puisa kamaise, bhal ase. Tu thik ase, manu khan ke bi apna duijon thik ase koina, sob ke dikhai dibo pare. Oh, phone tu nolobi. Ki hoise, hoise na? Moi loi kena berai thaka chukri toh kala kala ba maiki ase. Tai la mota dikhile nohobo. Wah! Liang mu cha, taman tu sho ki koya. Chosen person, chosen family, chosen tribe. Are we in this category just to pretend? The word of God says that not to pretend, but content. Okay? Okay? Do you understand, young people? Don't pretend. How long you gonna pretend before God? You cannot fool God. Of course, you can fool your parents, churches. You can fool even to the constituency, area, your department. But no longer false God. He is alive. Alive, alive, alive forevermore. Jesus is alive. Live forevermore. He is alive. You cannot fool God. Hangke nangdi, nang hangke nangdi. Hangke nangdi. You and I are not a wicked generation. Peter nai matana program phabua. You are chosen generation. Yang mo na keo matana. Program phabu lai na. Tana numan na phabu. 1 Peter chapter 2, verse 1 following man. The verse 9, like, you know. But you are chosen people, a royal priesthood, a holy nation. Wow, holy nation. How come? Are we fit to be called a holy nation? A people belong to God. Are we really declaring ourselves that I am belong to God? Sabi. Amen. Kobo paribo nai? We, you and I are not a wicked generation, but chosen generation, special people, a royal priesthood, holy nation. God is looking at us, special chosen people, to be exemplaries for the others. Mi china, let tu chana, china, Kahwang na, Kahwang na. 21, verse 18 me. Tenyih, hatüo seminar-a, yuklan jingne sha hei ji. Let us reason together, Isaiah chapter 1, verse 18 me. Sha-a teman-e, tai lei ha. Am I okay? Teman-e sha-a, tai lei ha, tai nyüo ha. Teman-e tai yam ha. Let us reason together. Isaiah chapter 1, verse 18 me. Liyangpu janlan, Konyak, oh, Konyak. Teman-e, ami khan bisari sabo. Moi pura kami thik ase ne nai? Kile you are holy people, special people ase. Bujiso? Let us read in Isaiah chapter 1 verse 18 te. Let us read it together. Tai bi belai kena apna kam kina kuri ase, eki logot bisaribo koi ase to. Ami khan kote pola puna, ami khan polabole jaga nai ho. You and I are special chosen people. Never attack with a peer. Peer na, peer koi na, to. Peer me attack na ta na. Ram me attack na ta na. Chingai ni me attack na ta na tai. Hakai no kusa, kai yang attack na ta na. Will you please kindly click the one video? Kahwang yenangpu. Hatüo jam laiya, hatüo ka laiya. Niya. Inso le jam ya na ke niya. Chosen person. Thank you. Ni sa ha jang yang ke muya. Wili bi Isu pra kiba ekta lati hali chi to de. Na, ta yo so ra ki di se. Wili bi kung ju le dia bi to. Hatüo sa ha jang yang a. Ni bu ta ta ngoi se ke ma khai. A chosen person. Holy nation, special person. Nik tai hoi nik ya ne. Ni chok te chana, mui mui ni ji, ya mui ni ji, no. Hoi na nohoi? Kile, Isu logot nai to. Isu bisar nai to. Poisa de bisar. Poisa de example ni ko ase. Of course, money is important. Money is just like a blood in our body, actually. But too much is not good. Kile, blood is very important in our body. But then, khun bishi khaba to stroke hoi jai bo. Hoi na nohoi? Khun bishi, Isu pra ki dise, be satisfied. Unsatisfied is sin. Apna Isu pra kunte choose kuribo laise, kuribi na olop, yate thakibi na. Buddhist mon sob ten koi lo man. Ena thaki lo man lo. Ha? Ena na. Aya. Hatüo kahta. Pung jishe ne tai. Tai osor de ka jishe. Nin so na. Iman ke tai ni na. Na tai. Manu han ki na di de. Iye Kahwang manya manya. Till he reason himself. Iye, i na ya ma man pai, man pai. Tawa pa uyang sa mane, mane. Hatüo i shi sa ma ma. Hatüo ne tane ma hi tu la ne ma i shi la. Line dia, tente not reachable, dia na, itu mana so, not reachable. Yeah. Unreachable ya so. Your money so is not reachable. Na, na. Kahwang hatüo ki angnang. Hatüo ma kahta ma pu ye ma na yo. Tüo jingne, lui she tüo me ta chok ta na tai. Today we the people of Konyak is crying. Teman Konyak, liyang pu jana na teman saknangki. We all are hungry and thirsty to see the righteous leader. Liyang pu jak koilak jingne, teman-e shinyong yengna, kahta mei, Konyak Naga te kanlak, aohi ngailak no she, teman-e saknang, teman-e. We the churches are crying, who will be like the Moses for the Konyak? Konyak jingne Mosa ke aohi ngailak. Just to deliver us from the bondage of poverty. Miye yao lipu. Miye mai ma ama tapu. Hatüo pu ngai tamlak jingne. Miye yao ma ni yami. chingkao, tao chingkao ba yang, chingkao nan chang yin la. Alo nan chang yin ma, ata tang ha ka yin lo yin ma. Ami ba. Chingkao kahta, ka aham mo ma de. Ini ye ka de. Chingkao pura ekta naam na ko, kile chingkao ko aha ka from ase na. Chingkao manu ekta kheti kuri thakise. Kheti kuri thaka time te kiba ekta para tai laga suku ke marise de, tai hala kurise. Atu tu like kisi lo nang de bahir ke se. No. Tai laga suku ke. Itu ki sabi kurise de, aru apna ki ki kurise wa. Iye ki ke di ya. Ka hamo wa de. Atu tu like kisi lo nang de bahir ke. Ika ko ba yo mai lang. O ka ji be ko nang ko tu de. Hatu tu like kisi yang ini bukan ya tu ba yo, iwe jam jam. Hatu tu like kisi yang nang de bahir ke se ibe ki yo ko iwe jam. Liye ngai mu jana, teman hui ke si tu iman mik ke bahir tu. Hui ba me ni ne, hui yo me ni ne si tu. Ota, tane ota hui jai. Ota hui jai. Tau ki ne ma. Please forgive me if I say something wrong. As a result, still we are hanging in bondage of somebody else. Kawang shi jana mau timba. Hum kiye, banyak kita rasa ye pala. Oke, kan? Atau gimana? Liang buka, banyak kita atau di kongkong. Iye limbu, ram limbu, sinai limda, mabu kata. Kana bu kata, hakai ura tina e kata, tau ki ku je. Mosa kiye, Mosa i bu tu itu kekai ja, kamu iya. Israel la bu ya i, la pa di group pa di ni ya. Hello. Are you alive? Ya, my dear. But then his activities is very powerful, isn't it? That's how he released Israelites, 6 lakhs people from the bondage of Egypt. Leaders amailan, Konyak katalan, teman, chilalan, sisaptange. We are crying on behalf of youth. Ami voice kuri ase. Who will be like a Moses, just to deliver us from the bondage of poverty? Who will lead us? Who will show us the right direction for us? We are crying for the godly leader. Kawang shindu. Kata, sinani sa shindu. Ije, kawang shindu kata. Oh, teman atau mayak sini. Others are enjoying and declaring the land of festival. Alung chanana, hongli nang yo, imana, land of festival. Nagaland is the land of festival, so declare the. How do you understand Konyak? But how come? No good growth, no development, no job for the young people, no proper facility in the hospital, no facility in the school, no even student scholarship is given. Public transportation is horrible. Many Naga youth is running from the Nagaland just to feed his or her stomach. Even we could not return their dead body from the outside. Every day our Naga youth are dying somewhere in the India without seeing a dead body. How come Naga declares Nagaland for Christ? Or Nagaland for land of festival? Nagaland a, Konyak ma hake ya, Buddha ipuni ya, Hongle Mumbai ya. Are, lam ni bai, hospital ni bai, jila ni scholarship. Scholarship dibi koi kena, protest kurisile, pani para mari dise. We are not thirsty, we are hungry, kurise to, din khan pra, hoy na nohoi? Kile, government pra, pani para mari dise to, police khan, police khan ki biya na hoy de, on behalf of Nagaland Police, DGP naam te moi maaf mangi ase. Police khan na hoy, police khan to, tai khan laga bacha bi college te ase to. Kandi kena mari ase to, pani para. Nijo laga bacha ke, kile, kanun para koise to, pani mari bi, koise. Tai laga bacha khan, bhuk lagi ase, pani mari. Youth khan para ki koise? We are not thirsty. Teman yen kile, we are hungry, koise to. Ya moi shobdo koise ya. Teman yen kile, teman shina naki. We are not thirsty, we are hungry. Awi ni kusi, Muslim ma Hindu me ibu ma, ibu hatüo a. Teman Naga pai te, teman hui ke, teman advance ni me teman se, liye mai bu, pai te teman yen bai shop teman kusi ne. Sap bu ya ni. Wow! Liye bu cha tan tu show. We are not the ready generation actually. We are holy nation. Oh, my dear Konyak, God chosen people who declare Nagaland is land of festival. Who declare that Nagaland is land of festival? Everybody, every day is killing, that's it. Tuinang kiu, lam ye mayu, sai ye nang, hospital me facilities nang, school me facilities nang, notebook ye nang, bus me seat ye mai. Are, how come? Who are you to declare that Nagaland is land of festival? How come we are going to foolish? Konyak, teman atak ma. Shall we really declare that Nagaland is land of festival? Futsuru me October 15, 1977 me, 10,000 missionaries songlak chibu. Actually, we supposed to declare Nagaland is land of missionary. Isn't that? Nagaland is land of festival. Nohoile, itu karone Isor para curse di ase. What is the meaning of festival? How do we want to be foolish? Today our God is not happy to his chosen people. Kahwange teman-e mong imei. Tao jingne. Tao jingne teman mong imei. Naga kahtalan sapnang, but declaring festival, land of festival. How come? And Nagaland is already chosen to be a land of mystery during October 15, 1977. Still chosen people are doing, killing his own brother, raping his own sister, divorce, nuksa yapu mangona with his own wife. Ni jo bra bhon kuri na kwa, yo ye tanu suku bhai na mube. How come? Festival hoile festive mood te thakibo lagibo. Na, jai jai kuri na thakibo lagibo. Muha kwa. Ayo, Naga declare something, doing something. Shall we really say we are chosen people, chosen nation? Nagaland, tao ni Bengal jingne, Nagaland mapu, Bangalore, Delhi, Bombay me, pat tayang, mang ni ya. Naga jinalan, Malikio. Apa jinan, leaders lan. Hatüo shinga, Chennai pu mang ipu yo, Bengaluru pu mang ipu yo, Delhi pu mang ipu yo. Every day, Konyak, Nagas, style. But, mi no me, rat tamo, tamo, tamo. Hatüo phang ke yongpu. I'm not opposing. I'm not supporting to somebody else. Because our leaders are not doing right. Because we are not leading. Tao ne, shina we are not. Nang oya me, ola aji ube, nang aji problem ube, nang aji ube how? At least private sector, apna laga constituency te, apna laga district te, apna laga district te, ekta small private sector, private school tak bi khulise na nai ho? Habai lumana, chosen people. Nang tolok pia nang sa hak na hak ke bang. As a chosen people, we have to think for someone else, like Moses. He always pray and think for the Israelites, not for his family. Chosen people ke na ho ke. Liang ku kada meeting na te na ho. I have your own man. This is the Naga. Naga, Konyak, chila la mang yi. Ke puri ani mo kora ne do. Nitu lo kukoi bhai, ufale jegena, ke puri ani mo na para la, tini puri ani puri na se. You cannot see your brother face. Aji ami bisa lori doa. Etu karone ki koise? Genesis chapter 6, verse 6 ma. Nagaland, tahan ke bishi. God was sorry that he has made a man on earth. Kahwange Genesis chapter 6, verse 6 ma. Hatüo kipu, iye iye ngayangpu, kahta Yukham. Hüyange kahtoknyu-a, hangne kahtoknyu me lingyan lek no she, Youngwanpa mongmeng, hüyange i mongshih ngai. Thank you, Youth Director. Hüyange, kahtoknyu-a, hangne kahtoknyu me lingyan pei no she, Youngwanpa mongmeng, hüyange i mongshih ngai. Genesis chapter 6, verse 6. Ami manu kine banaise, koikena tai bishi mon bikhaise. Hey, Kahwang sapu ya man ni mai jine. Tao ni mai jine. Kahwang sapu ya, he cried because he chose us. Yu ya punya man, just sunflower, rose flower, ha, punya man tai jine. Lily flower, ha, lotus flower, so bai na su ya. Sunflower ase ula sai ha pa na nang ha. Hatüo khongküm hüyange chokma nang kema, nang ta nang ni ya nang de. Taowa hangne pu pei no, she taipu ki. Genesis chapter 6, verse 6 me. Ini ngaipu janlan, sha tao ipu ki pang papu. Yemei yeshupu, iyange, Genesis chapter 6, verse 6 me. Kahwange, I'm sorry. Moi khan kile banaise ho? Moi kile banaise ho? Na, shi kandi jo, kandi ase. Aube, today Nagas are just like a Jacob. Jacob ki kona. Ngao le ipu Jacob, meaning me, develop. Jacob ran to his uncle Laban just to rest. He think that he will rest and hide in his uncle place. Jacob-a iman noksa me phat taipu kei. Iye taipu-a tai bhabise uncle. Asul tai ama laga pu kei, laga ghor te toh, tai ke morom kuribo, palak, kurikena palak te tai banaise. Palak te. Ha? Palak mean present perfect continuous. Nagamese te, na? Etu grammar jana te. Na present perfect continuous tense. Palak te banaise. Na very real, na? Eneka. Ita Laban nang pe toloi mela kai sa taksi bua. Rather, his uncle keep him as a slave. How many years? 20 years. 20 years. Genesis chapter 32, verse 27. Good. Especially, I want you to note down and read it when you go back home. And question yourself so that you will not follow those ungodly leaders. Okay? Laban nok me, hatüo ki, i kao meimei Laban nok me, ba Laban me, wangpeng 20 years, after which he meet God and become a Jacob into Israel. Tüoyangme ükeme, sha, kahta pa te kempu ki, Jacob ükeme shange 20 years ngohyange, ükeme Kahwang yam peipu kei. He reasoned himself. Shange Kahwang ite tanpu kei. 20 years ükene tai laga papa Isaac pra, "Who are you?" Koise to. Na, apna kon ase? Koise, "I'm Esau," Esau koise to, Jacob pra. Itu laga pap pra 20 years tai tu puali nisina tai uncle kori loise. After 20 years pai me, Kahwang peiyange ite, ipa 20 years shao me hanghi tong hante same question tüopu kei, Bethel me tüoya, ite kenyange, hobante. Ipa 20 years shao me tongpu same question, "Who are you?" Tongpu kei tüoya. Tüoya, "I'm Esau," ije. "I'm Jacob." Ngao ti ngao kei. Tüowa Jacob ja she, ngai pha, ipu kei. Oh! Nanga, hasa bijine ita to, sapas ina. Aope ngao ting khakshu-a meng ngai nanga jat koipa, koiman nang. You are not Jacob no more. From tonight you will be Israel. She uhe ko. Iya ko yang nanga jat koipa meng na Israel she ningla. She yang meng 1948 me Israel nani independent tao. India independent na 1947 me. Hüyangpoi Israel 1948 me tao yang. After Indian independence. But they are more advanced than India. Because they are true and worship living God. They are holy nation. Konyak ami la ho. Because only one true word. Because the word of God says the truth will set you free. Atingpa nang mo ma hatüo wa nang khangkim na nang na. Shiwa hatüo yemo. Tüoya, Esau niji, Jacob she ipu jingne, Israel she nyinglak, sheyange tüoya me wangyang phei me, 1948 te Israel te independent paishe. They are now superpower. হয় নে নহয়? এইটো আছে। এইটো আছে। Let us speak the truth. Speak the truth. এইটো আছে। Neither don't come to God with humble heart. Rather, they run the idol worshipper to share another problem. Where? Delhi. Delhi. Isor লগত নাযায়, Kahwang shong me yepei. Hüyangpoi pishao te kempu nan tangme, Naga shangshi ila jingne tainang. Aope kente, Delhi te. Without God, if you go to value, no value. Cemetery te khona yabo. Delhi te, Delhi te ko kam no. They rather they run, our leader run to Delhi, which is called the idol worshipper, to share another problem. We come back, we are hungry and unsatisfied from Delhi, only to find by article in law and just promise. Psalm number 121, verse 2. 121, verse 2 me ipu kai. Taowa kahtang te lei ngohyangki, jampu peilak jingne. Hüyangpoi kahtang te lei ngohwante, kahtang mepu ije, nokpupa mepu pei, she ipu kai. Naga Konyak, chosen people. We are looking to Delhi. We are looking to solve Naga problem to the India. We never come to God. Teman-e Kahwang shong me yepei. Come to Christ. Come to Christ. Psalm number 121, verse 1 and 2. Take water. When mountain tower beside the sile puji mutak purule. Yati ra hayo ni ko ya. Hüyangpoi, but then the help comes from the Lord. Ate jam me Kahwang pu peiyangki, she ipu kai. He himself recognize, he himself understand, indicate his own mistake. Iye pao pu iye ipu kai. Let us stop looking to Delhi, Bombay, US, America, China, Bangladesh, Pakistan. Jesus is the God who gave independence to the Israelites, will surely give us freedom to our Konyak Naga and Eastern Naga. Nyi japu hipak me. Taowa aso ine nong. Nyi japu hipak me, hakpa ja, hatüo ke nyang. Tao ja nyang. Nyi mo to ba, Kahwang me sak oklak. God choose one man, he become rich and famous. Kahwange hatüo leader ja li ngaiyangki. Iya yong me oknang, juta yong me mei. Shinge ngin mang wante, he told one day to us, by money we can even buy God. We said that he will suit up in Europe. At last, his family buy his coffin. Bosti te loi jai kena, box te rakhi kena, tai laga poisa para mangkho na, mangshang sakyange, chingbe inyange mu nipui. Jesu, nyinpu kema Jesu sakpu lak shepu payong hakpa kahta. I teman ngin phei, mangshang sakyange, tao hanyange teman-e muyangki. Don't play with God. You can fool to the people, parents, but you cannot fool God. Hello. Isor logot nakhelibi. Poisa thakile Jisu bi kinibo koa, tai laga poisa olai kena na. Coffin kinise, mangshang sakyange. Opor te bi nohoi, marble te bi nohoi, mati khundi kena, nam hobo koi kena. Phelai dise ho. Anio, council officer, school officer, natan officer, noksa mo mayangki. Tao peipu phei jamshe, pastor, tai mi mata nai. Tao peiyange, sir, madam, aishile, prarthana kuribole karne, aishile. Pei kai shiu ni ti, peipu a shu yi. One to, Isu bi najane de, one. Achi kai ye. Teman ching ütam ngao she le hangjak hangngao she no. Moi tu Isu bi najane, eko bi nokoa kile koa. Koa, meaning, aur dangor Isu de koa, meaning, moi tu Isu bi najane de. Thik hai. Apna aise pray kuri na jati. Aru ami khan church bi najai. Officer. Thik hai, koi bhi koa nai, kile koi bhi koa nai. Ini aise, pray kuri na jati, thik hai, pray kuro. Isor, apna kotha kobile, kam koribi. Kam ni koi, nang, Bible iman dia punya ma, juta laga. Itu na, age, camera please. Apna laga thik laga mak tu pura kherai dibi. Itu pura kam kuribo koise to. Moi ena kuri kena jai jaise. Oh, moi biya. Iman yulak jing na pai mo chi bo. Yokta lak jing na pai mo. Church te bi najai, Isu bi najane. Manu church laga problem bi eku nabuji de. Sat duita. Tao yome ma phone tai pai ma. Wangpeng cha tao yelen ma. Hatüo officers duita ghor alag alag hoise. Tai laga maiki Dimapur te polai dise. Alive, alive, alive forevermore. Jesus is alive, live forevermore. Hongni no lo. Excitement khatam na, akele moi jabo jile. Olop solop pra misunderstanding hoi na, dangor officer, nok yan na na. Dangor officer bi na, gari bi thaki na, poisa bi thaki na. Same. Wo to share bai bu hai. Ini nok yan, yan bu hai. Yan bu. God is alive. Tao jingne, Zephaniah chapter 2, verse 1 and 3. Zephaniah chapter 2, verse 1 and 3. Hatüo me, liyangpu kahtalante, please, dekhi de, wait come. Baba, ama to korom wa na ni ko bezi. Zephaniah chapter 2, verse 1 and 3. Oh, wow, yenangpu ja, sorong ne taka ja. Ami khan bi koa de. Jamshe shep yentüoh.